amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Pagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispos, ding sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, panalangin mu kami. Kaluguran ming patulunan nang Santiago Apostol, panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampot king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, at uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Sunglao Gosum Clan, Ruel and Carmen Bautista, Renato Ocampo, Joe Rivero, Joe Maur and John Matthew, Mark John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Crisalin Ignacio, Winchell Hart and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Mary Rose Rivera, Anika Kayanan, Vicky Maño, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Rudy and Sylvia David, Reniel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Sherwin David, Ricky and Raquel David, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Lito and Remy Manuntag, Pontanos family, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome, Jade, Janela, Erwin and Erwina Malig, Kim, Maricar, Yuan and Marshall Mariano, Cuenco, Serrano, Malig family, Lena, Edcon and Lian Marie, Sophie and Leonardo Andrew Santiago, Manakmul, Lumanog, Mangio, Bisda, Bilale, Magat, David, Layug family, Aslag, San Juan Nepo, Gavin, Gian Chamson, Paul and Det Sapanta, Josie Castro, Lopez Ocampo family, Dison Lopez family, Malyari Lopez family, Falo Lopez family, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Dane, Henry, Elida, John, Romel, and April Manlutak, Rodinel and Carlota Manlutak, Teresita, Renato, and Roger Cuenco, Wendy David, Marshall Calma, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remio, Maria Caridad de Dios, employees of GFI Gas, Pei Manalansan, Bronson Bong Cebreros, Joven Nalus, Camille de Leon, Ernesto Dabu, Cuenco Borlongan family, Adolfo Garcia, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Romeo and Mercy Ocampo, Rod and Eileen Ocampo, Albert and Michelle Gonzalez, Jeff and Dorothy Valerio, Minette and Nathaniel Kayanan, Manuel, Epifania, Doc, Mike, Lisa, Kennard, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Eric Diutz, Santiago Pangan and Paharin family, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gasa, Marilu Abuda, Renato Gasa, Aquino Marcelo family, Sel Gosyoko, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Sikat Almario family, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Andro and Josie Giao, Mike and Elena Endigado, Jose and Juliet Rivera, Joel and Annie Inco, Josie, Sak and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo and Dina Gatos, Alan and Lisa David. Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatos, Ireneo Canlas, Redson Euro Valencia, Erlinda Castro, Richard Paulo, Giao and Richard Giao, Gia and Richard Giao, Paulo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, David Alipio family, Michael, Aiza, Shaira, Mika, Aina Alipio. Para king makapasubaling kayadwanan di Layug family, John Paulo, Ralph Malcolm, Edgar and Joan David, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, AJ, Bon, Jaja and Kaikai, Chedi Villanueva, Dennis, Dave and Dexter Kayanan, Kristan and Jessalyn Ignacio, Kristan, Joshua, Shamsaden and Crisalin Ignacio, Jas Ignacio, Maria Caridad de Dios, Nova, Nicole, Niel, Nisa, Jolan, Renz, Joanna, Angelita, Paz Dabu, Chriselle Pangilinan, Rowena Uy, Nova, Nicole, Niel, Nisha, Jolan, Renz, Joanna, Angelita, Donald Agabao, Merly Manlutak, Rangeli, Roma, Regina, Nulud, Lisandro, Leon John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Elmer Cherry Garrett and O'Neil Ocampo, Pilar Ocampo, Frances Joy Ocampo, Maxen Chua, Edgardo Gasa, Kayanan family, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, DM Tonton Torres, Rico Bessie and Chen Chen Dueñas, Brian and Brenda Kobe and Kurt Manlutak, BJ Dali, Martin Sofia and Banji Manlutak, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul, Jun Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Alfredo Jr., John Alfred and April Kayanan, Clarice Remillo and Clarita Serrano, Cheryl Mendoza, Maria Josette Villanueva, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Reggie Calma, Nel Arlin and Ferdy Nuki, Jay and Teo Ocampo, Leo and Ruth Ann Manlutak, George and Marilyn Ingco, Randy Kayanan, Jason Reyes, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle Justin Ingco, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Aldrian Kayanan, Aaron Kayanan, Michelle Corpus, Erickson Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule. Para king malagwang kapaldanan di Eros Shoy Calma, Dominga Barbo, Jovencia Rivera, Anet Lakindanum, Romel Manabat, Andy and Mario Gatus, Joy Sunglao, Laring Antipolo, Anita Baldo, Rosita Romero, Russell Dizon, Norma Casica, Ray Yalong, John Mark Sikat, Mary Miel Sikat, Federico Sabado, Rogelio Sambat, Tubil Sambat family, Angelita Dabu, Eduardo, Clarita, Erlinda Flores, Rick and Nela Asidillo, Kali Denise Lamera, Cristino Chris and family, Andrew Gonzalez, Epifania Liangco, Melchor John John, Jaime Reynaldo David, Clarissa Tayag, Joe Tantenco, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonso, Nerissa Reyes, David family, Catalina David, Marcelina Layog, Rosario Dairit, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Ricardo Cortez, Vicente and Juanita Regala, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Bucolos, Brigida Lansang, Chris and May David, Rodelberto Bautista, Raymar Manlutak, Arsenia Josie Lilia Caneco, Cristel Ayala, Jesus Kayanan, Sining Tarok, Ramil Manlutak, Clarita Gosum, Alicia Paras, Aida Misa, Maria Giao, George Torres, Fernando Danganan, Irene Kiambao, Aprilin Antonio, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Orit Obstain, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag. Para king kapayapan ding kaladua di Maria Manaloto, Lilian Sembrano, Eduardo Senior and Junior, Virginia Alodia, Angel Joel, Virginia, Guillermo Manabat, Juan Rodesinda, Melencio, Paquito, Herminia, Roberto, Trinidad, Paula, Crisanto, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Alfredo, Jesus, Chenelyn, Sardonica, Vicente, Antonio, Baby Clark, Jacob, Rosie, Antonio, Roberto, Fontano Senior, Agustin, Erlinda, Melanio, Ernesto, Lorenzo, Pasencia, Angel, Cristina, Nita, Glenn, Inocencio, Ines, Milagrosa, Apolonio, Virgilio, Antonio, Imelda, Miguel, Romeo, Edgardo Senior, Miguel, Luz, Teodora, Angela, Teresita, Margie, Pablo Senior, Casimiro, Cipriano, Sigilfredo, Lihamco, Rufo, Juana, Marieta, Testing, Carling, Berting, Sayong, Oscar, Alistair, Sunrise, Nicolas, Concordia, Alberto, Rosario, Benjamin, Alberto, Rosario, Patricio, Claudia, Melchor, Francisca, Valentin, Belen, Silverio, Romeo, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Paracia, Diosdado, Ernesto, Ponyong, Alcantara, Dolen, Jacinto, Jose, Elena, Hazel, Noel, Ofelia, Loreto, Oscar, Abel Senior and Junior, Rosita, Jose, Lourdes, Hilario, Carmen, Angelita, Leon, Consolacion, Lourdes, Alejandro, Joselito, Mariano, Eduardo, Willie, Bienvenido, Francis, Josefina, Virgencita, Jasper, Charles, Virgilio, Jasper, Joan, Yunila, Luciana, Felipe, Luisito, Benjamin, Romualdi, Darwin, Paquito, Herminia, Crisanto, Jenaline, Paula, Vicente, Sardonica, Juana, Pedro, Roberto, Trinidad, Alfredo, Rosie, Baby Clark, Jesus, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Marilen, Edsel, Noel, Teresita, Leonardo Senior, Milagros, Raul, Arsenio, Ignacio, Pasencia, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Escolastica, Maximo, Raymundo, Michelle, Daniel, Pablo, Noel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Zenaida, Roque, Rosario, Eligia, Fermin, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Ben, Teresita, Eric Roque, Cristeta, Maria Teresa, N. Antonio, Chris, Adelaida, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Angie, Kelvin, Ben, Alejandro, Lourdes, Eduardo, Mariano, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Parasing, Adoracion, Rose, Ruben Senior, Ernesto, Alfonso, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Rebelito, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Fulgencio, Baby, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Victoriano, Rosario, Diosdado, Avelina, Victoria, Ireneo, Dominica, David, Martin, Jeronimo, Pablo, Victor, Guillerma, Odimar, Bonifacio, Rey, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Presentacion, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Gaudencio, Florencia, Pasencia, Paulina, Elfleda, Flora, Feliciana, Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Ches, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Erlinda, Miguel, Isaiah, Miguel, Luis, Nicole, Apung Igi, Luz Teodora, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. katapatan na king alalang aman a krus, ding mealipusta, dananup kang ulinan, karing taung danup, babie ne ing pamangga. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Mabulas ing Ginu taung pakasugul, mayung panimanman karing bulak pagkalub na, taung mangalugmuk, bibiayan kakanayan na, taung makatulid, kaya lang kaluguran. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pung miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, aligayan da ka. Ligtas kata sa Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun at magdulap ka king kalalalaman da ring pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi mu ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inyang akit na la ring keyang palipi, kumaba ya bie, at king kapamilatan na ing parasan kung magtagumpe. Kaybat na ning bie ning mitmung kasakitan, mikatula yang miyuman, abalu na king e ya mewalang ulaga ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang miyuntulid karing dakal, at alang-alang keya kaku lang patawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Pakit mu kekami ing lugud yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit anti na ning keka ke manalig. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pamamasang ibat king sulat da ring Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote a miras angga king arapan a kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu. Bista man e ya mikasala, inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit tamu king tronu ning Dios, ba tamung kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Anak ning Tau dinatang ya ban sumuyu at idaun ing bie na para king pangayatbus ding dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus di Santiago at Juan a anak nang Zebedeo at ngara, "Maestro, atin keng buring aduan kekayu." Nganang kinutang Jesus karela, "Nanu ing buri yung aduan kanaku?" Mekibat la, "Nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu sa king makalukluk keng mingatba keka." Sinabi nang Jesus karela, "E yu balu ing aduan yu. Apibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ku? Malyari kayung pabinyag, kalupa na ning binyag a paminyag da kanaku. Malyari kami, ngarang mekibat. Sinabi nang Jesus karela, ing kasakitan a pibatan ku, tune ping pibatan yu, at mabinyag kayu king binyag a ikabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan o kaya king kaili. Ding luklukan a sasabian yu, sasadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti. Inyang dimdam da ring 10 alagad ita, mimua la kari Santiago at Juan. Uli na nita, pepalapitan no ngan Jesus kaya ring apostol at ngana, baluan yu, king ding paganu, giginuan da ring ibibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan ila ring mipapamintu. Kekayu e sana makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya karing aliwa. At nung ing metung kekayu buri na maging mumuna ya, maging alipan de ring sabla. Uling agyang ing Anak ning Tau, e ya dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu. At idau ne ing bie na king pangayatbus da ring dakal. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pekisabian da ku pu ring media na e ku pa mu dudurut, uling masakit da kung dakpan, kalupa niang milabas a Domingo. Menaral kung dudurut, pangutnan da kayu. Tsaka metung pa pu, importante ya ing sabian ku, anya dapat manibatan ya kening pulpitu. Ating aliwang upaya neng manibatan ya keni king pulpitu. Atin pung mengutang kanaku, bakit kanu kasaman ko reng politiko? Na ausan kong murit, ampon mialiwang amanu. Palage ku pu, ngening daratang na naman ing election, lines are drawn. Mikanatan nang gulis, pilatan ding metung at metung. Panupaya yu pu. I'm sorry. Anggang ing Ginu tang Jesucristo, masama ya karing Pariseo, na ausan na lang ubingan, pantyun, hipokrita, mapamirait. Anya aku man pu, kasaman ko ring modern day Pariseo, na ila ring politiko, na mapamirait, manako, mapaglaram, at mangurakot. At ausan kong maski nanu king lupa da. Siyempre, atin pung lugar para king e gana-gana king pisamban. Ating lugar, maski karing makasalanan, king pisamban. Nung sumisi la at painggulut karing marok dang dapat. Pero keng kuwentu na ning politiku tamu, ala pa pung politikung sinisi at migtapat king kasalanan na. E gana-gana, they deny and deny and deny. At itamu naman, we forget and vote for them all over again. Lilingad da ngan ing kasalanan da. Itamu naman, agad ta mangalinwan, buboto ta lang pasibayu. Anya anggang ngeni, makanyan ta sitwasyun. Having said that, atyu tana pu keng maragul a sirku ning bie tamu, circus, na ausan tamung eleksyon. Nung nukarin ing pamalmura, pamanagkas, name calling, bashing, mimiral na naman, maski kareng mipapamilya at mikakaluguran. Aintindian tamu pu ita, tau tamu mu, tau ya naman ing Santa Iglesia, at meging yang taung kalupa tamu ing Ginu tang Jesucristo. At anting dissenting tau, kapilan man, masama tamu, karing mapanako, karing malaram, karing mangurakut, at mapaglindang. Potang buklat tala ring mata tamu kanini. Kanita ta pa siguru masenso. Anggang pung deng alagad, e la ligtas kaniting sitwasyun. For the nth time, ilang beses na nang sinabi ning Ginu karela, mumukyat ta Jerusalem, at karin ing Anak ning Tau, dumalan yang dakal a kasakitan, lupigan de, lapastanganan de, at hatulan deng kamatayan a makalunus at makarine. Pilan na nang beses sinabi karing alagad na ita. Pero reng alagad, e la makiramdam. Aliwa la isipan, ing interes da mu yang balu da. Anya ngara ri Santiago, ining patron tamu, ampo i Juan, ining kapatad na, Ginu, ngara. Potang miras na ka king kekang kayarian, paburen mung lukluk kami, dane mung wanan, ampong dane mung kaili. Sasabian na ning Ginu, dumalan kung kasakitan, mate ku, paten da ku reng Pariseo ding, e da daramdaman. Ginu, ngara, iboto mu kami, yabe mu kami keng lineup, papanyambutan mu kami, ike sanang magwagi, manyambut ke sana king daratang a election. Kalupa da pu reng dakal tamung partido ampong politiku, palipat-lipat partido, ining suportan da ngeni, bukas ita suportan da, ay, ngeni pu nakabilis, balingbing, retang ausan tang balingbing, bakit? Bakit? Uling interes da katamu? Ali, kananu mu? Uling interes da mu ing sarili da. Makananu lang manyambut, makananu lang patuloy panakawan ing kaban ning tipan. Ita mu ing interes da. Kalupa da rin ing aduang alagad, pansarili ing interes da. At nanung pakibat na ning Ginu karela? E yu balu ing anyaduan yu. E yu balu ing anyaduan yu. E yu balu ninung paboto yu. E yu balu ninung boboto yu. Pegaralan yu no talaga, linawe yu no pangatau, talagang kilala yu la. Or basi mu keng ining buri ku, i-type ke ini, pogi ini. Ali. Kilala yu pung talaga. Simple mu ing kutang. Simple mu ing kutang. Nukarin la ining milabas a pandemya? At nanu nang gewa da para kekayu? Or kagalang ita mung daramdaman yu, karing ko magbasi, o ta karing perceptions yu mu, karing fake titulu da, karing fake diploma da, karing ala la kanung penako, o bat atin tang ari-recover, o bat makapagdemanda tamu, o bat mikasuhan la, o bat ausan dong biggest thief keng buung yatu. E kayu mu pu magbasi keng isipan yu, keng buri yu, keng survey, yang mumuna keng survey, kasi masanting ya, kasi linabas ya keng TV series. Simpleng kutang, ngana ning Ginu. Agyu dang dalanan ing kasakitan, dalanan ko. Konkretong kutang, nanu ing bale da, nu la makatuknang. Kagalang atin lang mansion keni, king Forbes Park, keng makanyan lugar, atin lang mansion California, atin lang mansion king England, atin lang mansion. Nu la makatuknang. Makananu lang manintunan deng familia da, or e gana-gana karela, atyu la keng politiku, ya mung panakitan da ita. Nanu ing intelligence da, nanu ing IQ da, nanu la reng diploma da. Tutung diploma, e fake diploma. Ini pu ing sitwasyun ta ngeni. Dakal na kekatamu, pakakalulu, alang obra, danupan, panikwanan, milalabas mu ing patingapun. Dakal na pung negosyung minyara at bisang manyara. Dakal na kekatamu ing kalulu, magkasakit. E ku balu, obat itang Pilipino, misasadsad tamu. At kabang darakal tamu itang pakakalulung Pilipino, darakal la naman deng super rich kandidato. Ngana pin pung nitang paborito kung mangaawit, i Gary Granada, manggagawa't maralita, kinakapos, sinasakal, samantalang si congressman at senador, yumayaman by serving the poor. Eh? Anggang ngeni. Saupan na katamu pu ning Dios, saupan na katamu karing politiko. Anggaman pu ngeni, manintun kung tune, tapat, lalaki ampong babai, honest at tutung tau, na e de pisali ing bansa da karing dayuhan a Intsik, e de pisali ing kapanintunan da ring Pilipino keng Pharmally, nune dinan da lang pante-panteng oportunidad ding e gana-ganang tau, magobrang ating dignidad, alang manako, alang mamirait, alang mangurakot. Balu yu ing Ginu, pegbigyan na la rin dening aduang mikapatad ketang anyaduan da. Pero e king agpang king buri da, agpang king paralan na. Pegbigyan na la rin bandang tauli. I Santiago, ing patron tamu, yang minunang diling mete, metabtab batal para king Ginu. I San Juan, ing kapatad na, yang tauling diling mete karing alagad. Simpleng paralan, tinukluk la bandang wanan ampong kaili ning Ginu. Pero ing paralan na ning Ginu. At nanu ing paralan na ning Ginu? Magkasakit kayu, dumalan kasakitan para karing dakal. Ita pu parati ing basihan na ning Ginu. Dumalan kasakitan para karing dakal. E para keng partidu da mu, e para keng familia da mu, e para keng bulsa da mu. Nune para karing dakal. Isipun ke pu ining Prime Minister ning Germany, Merkel ya lagyu. Babai ya pu. Anting Prime Minister ning Germany, makatuknang ya mu king metung a apartment. Yang mamalengki, maglutu king sarili dang pamangan. Yang mamipi king sarili nang malan, at ing bestida na, atlu mu ata o lima. Pero ing gewa na pu para king Germany, sinulung na ing karelang ekonomiya at atne karakal a gawa para king balen na. Bie ku ne pu ing assignment. Maralas didinan da kong assignment, e ko man chi-check. So, ini pu ing assignment yu. Do your homework. Mag-aral ko pa, pag-aralan yu pa, bayu ko mamagpos at mangumpanya. Ing kumpanya tamu, kenya pa mu pung April. E ko maliswas. Nune, pag-aralan yung masalese. E ko pu mamulitiku. Didinan keng pusu at kaladua ing politiku tamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payung Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing atyu king posisyun ning upaya at pamanimuna king Santa Iglesia, apagsilbian de sana ing Iglesia at gawan deng talasuyu ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing manimunu ding bansa, apagsilbian de sanang mayap ing karelang labuad, at makasaup lang gawang payapa kaniting yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ating aliwang tau lalam dang pamamahala, mananu na sanang ila mismu suyuan do reting tau, at magobra para king katuliran keti yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ala nang pag-asa pauli ning kasakitan, ing malugud a lingap, ampatan na sana ing sakit a panamdaman da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para pu karing intensyon da ri Ronel David at ding kayang familia, para kang Francel Torno, para pu karing kapatad tamung masakit, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Chantel Kiambao, Maria Teresa Pangilinan, Rolly Flores, Rosario Reyes, Rowena Angeles, Robbie Franco, Nathan Bituin, Eliza May Castro, Terdy Adriel Manrique, Tita Roque Gozum, Jerry Malang, Alden Alipio, Reynalyn Sazon, Stephanie Blair Manlutak, Nicole Aldrey Ocampo, Angie Gintu, Gabriel Gintu, Rochelle Bartolome, Levi David, Janet Kiambao, J. Bill Rada, Aiza Alipio, Catherine Punsalan, ampo i Reynaldo Ocampo. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Jesus Tayag, Priscilla Aguilar, Ramon Ricafort Jr., Nolasco Mendoza, JC Drenz, Lilia Uy, Rosario Angeles, Eufronio Ocampo, Venancio Garcia Jr. At para pu karing dalakitan, para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ring intensyon tamu, at para karing sabla tamung anak. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ke sana pusu at pamaisip, ba ming balu ing sukat ming daptan para king kekaming bansa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, yatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang mikasala la ring kekang anak at miparayu keng siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nula man karin, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. King aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang ning Ginu ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dakal ta pu announcement. Mumunang dili pu, malungkut kung pabalu kekayu, uling atin pang banta na ning COVID, ing kekatamung sementeryu misara ya November 1 to 10. So, nung buri yu pung bisitan ding kekayung miyangubie, gawan yu na ngeni, o kaya kaybat November 10. Panupaya yu pu, magstriktu tang bagya, ban kanita pangaras Pasku, medyu maluwang tana pu. Okay? Pero ikami pu keni pisamban, aku ampo reng EMDC, bala pung misang Miyerkules ampong Biyernes, alas 4:30 ning gatpanapun, munta ke pu karin, ba mi lang bendisyunan deng kekayung pansyun da ring kekayung miyangubie. Kaybat anyaduan ku, keng November 1 pu, pakisulat yu reng miyangubie yu keng papil, kaybat ikana tala keni ngarap, ating kawa keni, nung nukarin sila bantala, balang mukyat anting panalangin para karela ngan. Kadua pu, nung ayalben ye pu keng Facebook, ating auction, atin lang pisasaling side altar, bat ya kanu Betis, pisali de kanu deng fiesta committee keti Betis, balang ating pondo para fiesta. Mengutang ke pu karing mapilan a makatua makibalu kaniti, ating sabi da pu, baka kanu e man keti Betis itang side altar pisasali da. Baka kenyang chapel or Mabalacat or somewhere. Nune sinabi da mung ibat ya Betis, ba yang tumas valor, uling balu da heritage church ya iti. Pero mangutang ke pa pu, pota ating makibalu, pakiabisa yu na kami mu pu. Tutuki pu, kening lele pisamban, ampo keng arap, manakit ko pung balamu kulkul, mapalyaring lulalan lang imahen deng santo. Pero ngeni pu ala nong laman, so bakanti la pu. So pota pu ating makaganaka kekayu, nanu lang santo reng makakana karin, nanu lang imahen makakana karin, pakisabi pu kekami ban kanita, adinan talang pasibayung laman dening espasyu pu keng lele pisamban. Okay. Kaybat pu, atin ya pung switch ing media, anting media. Media, talakad ka, metung kekayu. Mulay ko ketang switch. Ba keng ituru karing tau. Mulay ko karin, bilis. Atin ya pung metung switch ing media, pakisabi pung e ye tataginan. Istung teginan ye, matdangan ing live streaming tamu. Ituru ne pung brother kekatamu itang switch. Ren mu pung electric fan, ilang taginan ye, okay? Itang switch, turu me, brother. Okay, ita pu. E ye tataginan ita pu. Okay, salamat, salamat pu. Kaybat, mabindisyun ne pu ing kekatamung gazebo, ampo ing phase 2 ning kekatamung columbary, keng mapupus, October 31, keng misang alas 6 ning abak. Agkatan do kaun pu kanita, kayabe da ring kekatamung bayung fiesta committee, kaniting blessing ning gazebo, ampon ditak payalmusal pu. Kareng EMDC, atin la pung seminar, October 27 to 30, Miyerkules anggang Biyernes, alas 5:30, ampong recollection, Sabadu, October 30, alas 8 anggang alas 10, para pu king karelang recommissioning ampong renewal. Deng lectors, commentators, atin na la naman pung schedule kenyang Nobyembre. Ing Santa Ursula magfiesta ya pu ngening October 21, ing misa da alas 8 king chapel da, alas 5:30 keni kekatamu. Schedule da pu ring daratang a meeting, Fiesta Committee keng Biyernes, October 22, alas 3 ning gatpanapun, Cemetery Board, October 23, Sabadu, alas 3 ning gatpanapun, and then atin tamu pung gawang inventaryo kareng paintings tamu, kareng religious artifacts tamu, inventaryo do pu, ilista da la, ba nong e mawawala. Okay? At deni pung grupu ngeni, mag-seminar la, turuanan da la makananu, ken pung October 23, alas 8 anggang alas 3 ning gatpanapun. Nung atin pung bisang mag-volunteer, makiabe kening official pamaglista kareng malagu tamung artifacts, munta ko pu opisina, palista ko pu karin. Okay? Kaybat king sementeryo, pakisabi pung mayap, makipag-transact kayu mu pung business keni opisina. E ko makisabi king sepulturero. Okay? Kaybat atin tamu pung Living Rosary keng October 30, alas 5 ning gatpanapun, kayabe ne pu ning Santa Misa. Kaybat pasalamat tamu pu karing ginayak keng malagung bulaklak keng altar tamu pu, uli da reting bulaklak maging mabie at malagu, mas malagu ing kekatamung altar ampong pisamban. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At tandanan yu ngan pu sana reta, nung atin kong kutang, pakikutang na mu pu king opisina. At para pu king bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Santa Ursula, panalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.